Hola, mi nombre no es SS11, por lo tanto no tengo ningún saludo. Y bueno, pues hoy estamos obviamente, en Minecraft. Y bueno, más exactamente, estamos en Skywars. Vamos a seguir con la partida, o seguir, ¿no? Empezar la partida. Y esta vez voy a intentar no trabarme, porque siempre me estoy trabando. Y eso obviamente no me gusta. Así que voy a intentar jugar más Skyward, porque aquí es fácil comentar la partida. Lo único que hay que hacer es, bueno, ver que me tocan los cofres, que me están matando, que no me están matando, y ya está. Vale. Ahora comentar, ¿voy al medio o voy a por este? Vale, voy al medio, y si me tira de una flecha, pues mira, peor para mí. Vale, venga, al medio, al medio, al medio, al medio, al medio, al medio. Uy, ¿qué ha pasado? Vale, a veces me pasa eso. No sé por qué es, pero bueno, me da igual. Mientras que no me pase en un combate, vamos bien. Vale. Oye, ¿cuándo voy a poder saltar aquí? Ahora, vale, más flechas y más armadura con más bichos de esto. Vale, perfecto. Me voy a coger esto para que nadie más se lo coja. Y tengo más armadura. Vale, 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 vale. Venga, amigo. Te ayudo a construir. Venga, amigo. Que yo sé que tú estás. Uy. Uy, amigo, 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 amigo. ¿Pero qué espadón tiene? ¿Lol? Ah, vale, ya sé, es el de afilado 2, ¿no? Espada de hierro de afilado 2. Supongo que es ese porque me ha matado de 4 golpes. Vale. Vale, pensaba que se había bugueado otra vez. Y eso no me gusta, no me gusta. Vale. 3, 2, 1. Go. Vale, me pongo la armadura. Y si no tengo arma cojo el pico, pero dudo mucho que no me haya tocado nada. O me tocarán en los otros cofres, ¿no? Porque es que dudo muchísimo. Vale, no, vale, sí, sí, sí. Me ha tocado, me ha tocado. Vale, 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 vale. Mallas de hierro, casco de diamantes y espada de piedra. No es malo. Cosas peores me han tocado en otras partidas. Vale, voy a ir ahora haciendo el puente de arriba, porque así de un salto llego más lejos. Y si hay alguien esperándome, bueno, pues no me tira. Vale, creo que de aquí ya llego. Me la juego. Bien. Vale. No, vale, casi me caigo. Pues por mi retraso. Vale. Ahí hay alguien. Vamos por aquí, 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 por aquí y por aquí. Vale. Vale, me tiran huevos. Y al final me consiguieron dar. Me lo estaban tirando creo que de uno en uno. Pues nada, me han tirado, pues otra partida. Hasta que la partida sea épica y merezca la pena subirla. Venga, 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 venga. Vamos a ver. Cofre, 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 por favor. Por favor, cofre. Cofre, no me decepciones. Vale. Perfecto. No, quiero esto. Bien. Vale. Tengo las botas estas de cuero, o sea, de hierro, de protección 1. Y una manzana de oro con espada de piedra. Vale, más manzanas de oro y más bloques. Creo que esto hace 5 de daño de ataque si me lo cojo. Y el casco, que no sé dónde lo he puesto, vale, lo he tirado. Y ahora en otro cofre hay, vale, un peto de diamante, lo cual me viene de lujo. Y ahora esto así. Y esto así, vale, perfecto. ¿Qué tengo de armadura? Bueno, esta vez estoy bien. Esta vez voy bien de todo. Vale. Vale, voy a ir al medio. Bueno, el medio medio, ¿no? Vosotros ya me entendéis. Bien, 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 bien. Y me están tirando otra vez y me tiran al vacío. Otra vez. Bueno. Pues otra vez hasta que consiga... Vaya. Hasta que consiga lo que he dicho antes. La partida que sea épica. Venga, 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 venga. 2, 1, selecciono el kit. Sí. Vale. Cojo este cofre. Buen arma. Y ahora, pues nada. No, me he dejado algo. Sí, comida. Vale, tengo pechera, pantalones y lo otro que no sé ahora mismo cómo se llama. Aquí no hay nada, obviamente. Y me vienen... Vale, no, está tirando pociones de experiencia a lo loco. Y si tiene pociones de experiencia, seguramente también... Uy, que me caigo. También tenga globos. Uy, globos. Yo también estoy tonto. Huevos y bolas de nieve. Vale.
Nadie viene aquí. Bueno, ya veo que está lagueado. Vale, venga. Amigo. Esta vez no. Venga, hombre, yo te ayudo a construir. ¿Qué me estás pegando tú ahora con flecha? Bueno, nada, no. Me revienta. Me revienta. A ver cuándo se te gastan las flechas, amigo. Ya se te han gastado. Pues venga, para afuera. Nada. A ver este. ¡Uy! ¿Qué ha pasado? ¡Wow! Hola. No me cayó solo, no puede ser. Bueno, esta partida puede ser épica, pero obviamente todavía no funciona. No funciona. No. Venga, otra. Select Kit Tank. Vamos a ver. Me duele la espalda de estar en esta posición para poder jugar. Super Video Tuber. Se ha unido a la partida. Super Video Tuber. Hombre, originales. Vale, tengo arma. Una mierda de arma porque hace igual de daño que... No, hace 13 de daño, como un hacha de madera. Vale. Qué silencio, Cuando estoy absorbiendo hambre, o sea, absorbiendo hambre. Cuando estoy absorbiendo aire, mejor dicho, para poder hablar o directamente para poder pensar en que... Oh, mira qué pasa. Me estoy dando cuenta de que cambio de conversación cada 5 segundos. Con lo que pasa. Estoy contando una cosa, no soy capaz de contarla y digo, oh, mira, voy a pasar a contar otra cosa y me estoy quedando sin aire. Vale. No pues. Pues otra partida. Venga. Tank. Venga. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Venga. 1. Go. Uy, ¿qué ha pasado? ¿Por qué me dan esos lagazos? No lo entiendo. ¿Acaso si hago así? ¿No? Vale. ¿Otra vez el mismo mapa? Ah, bueno, mira, genial. Si me caigo otra vez en el mismo sitio, no me echéis las culpas. Más comida. Y casco de hierro con espada de piedra. ¿Por qué pasa esto? Vale. Casco. Yo también estoy bien. Pantalones de hierro. Y me faltan unas botas para ir bien. Para ir full armo, vaya. Espero no caerme ahora en poner bloques. Vale. Bien. Oye, ¿cuántas partidas llevo? Creo que llevo 5. No tengo ni idea, vale. Espero que el de la otra isla, vale, que está ahí, no me va a hacer nada aún. Y comida, y más flechas y botas. Bien, perfecto, ya tengo botas. Estará aprovechando para venir, seguro, vamos, no te digo yo que no. ¿Y dónde está? Está arriba, no. Vale, no tengo ni idea de dónde está. Me voy a poner las botas. Esta espada de piedra es como una espada de hierro, bien, perfecto. Pues nada, voy a ir al centro ya que nadie viene por mí. Y ahora espérate que no sea ese tío invisible y me reviente la cabeza. ¿Y dónde está? Yo lo he visto, tío. No me puedes decir que no. Creo que está arriba campeando. Porque me ha tirado bolas de nieve y yo necesito saber dónde viene. Creo que, tío, viene de ahí. Bueno, pues nada. No miro dónde está. Está aquí. Vale, pues nada, empecé a ir al centro. Es preferible venir aquí, porque al menos en el vídeo me saco una kill, ¿no? Que yo creo que todavía no me sacó ninguna. Vaya mierda. A ver, amigo. Amigo, déjate matar. Pero, ¿what? Ah, vale, que está ahí, corre. Bien, vale, al final. Me ha dado, pero me ha dado al final. Vale, está ahí con el cofre. ¿Y cómo me puede disparar desde tan lejos? Hola, amigo. A ver, si te mata. Si no, a ver, si te mueres. No, ni me tira. Vale. No. A ver, me interesa que mueras, no que te tires. Vale, ahí arriba alguien. ¿Cómo ha subido ahí? ¿Me puedes explicar cómo ha subido ahí? Necesito saber cómo ha subido ahí. A ver, amigo. A ver, ¿te tiro? ¿Te tira? ¡No! ¡No te tiro! Vale, pues nada, he perdido. Hasta aquí he llegado. Hasta aquí he llegado porque tengo medio corazón. Necesito saber cómo ha llegado. A ver, ¿esto es mío? Sí, ha venido por aquí. Ah, ha venido por aquí. Vale. Oye, ¿en serio? ¿No le estás matando? Es cierto. Bueno, pues esta es la última que hago. ¿O queda bien o queda mal?
Pero es que me da igual. No tengo tiempo y ya está. Y bueno, y ya está. Esto voy a tardar mucho en subirlo directamente porque tengo pensado editarlo bien. ¿Vale? Y esta vez lo voy a editar con el otro editor. Editar con el editor. A ver, ¿dónde está el otro cofre? Parezca mentira que no me conozco ya los estos. Y tiro la espada, que es de afilado 1. Vale, no es de afilado 2. Pero tampoco es una mierda. Vale. Tengo arco. Cuidado conmigo que tengo arco. Vale, bien. Más cosas de estas. Vale, me voy a poner aquí esto y esto. Y esto, bueno, pues lo voy a tirar porque no me interesa nada tenerlo en el inventario. Que me maten y se lo queden. Vale. Tiquiriqui. Y ahora voy a ir a por este porque está más cerca que el medio. Y espero que si me vea que no tenga ni arco ni flechas para tirarme. Porque si lo hace me voy a enfadar. Que obviamente no me tendría que enfadar. Ni me voy a enfadar. Vale, este tío tiene una espada bastante cheta igual que la mía. Y como no tira armadura, supongo que es una... ¿Pero por qué me pasa esto a mí? ¿Por qué me pasa esto a mí? ¿Pero por qué me...? Ah, ya sé. A ver... Vean, una partida de prueba con los controles así. ¿Por qué? Pues porque yo lo... A ver, si hago así... No, así no, si hago así... Sí, se me cambia. Dios, pero ¿cómo si haciendo así me puede cambiar así arriba? Vale. Pero no me tendría que equivocar ahora. Que sé que está minimizado. Vale. Sí, venga, me pasa. Pues nada, a cambiarlo otra vez. A ver si así sí me vale. A ver, yo creo que así es como estaban los del principio, ¿no? Vale. Tengo buenas cosas. Espada de oro, pero aún así es buena. Vale. Vale. ¿Cómo voy? Vale, voy perfecto. En vez de... te daría un casco de diamante por unas botas de hierro y un casco de hierro. Para ir ya full iron. Pero bueno, me da igual. Un casco de diamante tampoco está tan mal. Vale. Vale. Tengo buena armadura ya. Con un montón de... Bueno, no, cuando digo un montón es literalmente un montón. Y... Vale, tengo manzanas. Sé que estoy esperando mucho y que me pueden venir y matar, pero me da igual. ¿Por qué? Pues porque, mira, pues no lo sé. Venga, vamos a ir a por este. Vale. ¡Ostras! Mira quién viene aquí. 2 peoples. Y ahora aquí a este te voy a hacer un get wrecked si me deja el propio juego. Otra vez me ha pasado esto. Y no me tira por eso, tío. Otra vez. Es que me estoy quedando con las ganas. ¿Cuántos minutos de vídeo? 13 minutos, lo que me va a costar editarlo. Venga, play again. Madre mía. No consigo ganar ni una sola partida. A ver, 5, 4, 3, 2, 1. Vale, en esta partida me voy a concentrar. No voy ni siquiera a hablar si no es necesario. No puede ser. ¡Qué bonito! ¡Qué bonito, hacker! Si ven volando. Si es que lo estás deseando. Si yo sé que lo estás deseando. Que lo estás deseando. Ven a por mí. ¿Sabes lo que te va a pasar, no? Y si vuelas aquí dentro, ¿qué te va a pasar? Si vuelas aquí dentro, ¿qué te va a pasar? Tú dímelo. Venga. Ven aquí si te atreves.
Ven aquí. Aquí es una red reducida que si vuelas pierdes. Venga, atrévete. Atrévete a venir. Corre, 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 corre. Corre, uy, ¿qué me ha pasado? Vale, corre, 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 corre. Corre, creo que tiene la cámara al revés. ¡Corre! ¡No! No, no puede ser, tío. ¿Hola? Vale, lag. ¡Vamos! ¿Se murió? Bien. Otra vez ese bug, tío. No me vendrá nadie por la espalda. Que ahora no tengo aquí a mis amigos que me llaman y les digo, cuando mueren, digo, viene alguien por detrás y dicen ellos no. Como son espectadores. ¿En serio te vas a huir de mí? Quedan 3 personas. Una está en el medio chetándose. Vale. ¡No le he dado! ¿Qué me estás contando? ¿En serio? No, le he abierto el cofre. Que ya estaba abierto. Vale. ¡Otra vez! ¡No! Pues... Like. Dislike. ¿Qué más? Si ni siquiera me estáis viendo porque estoy invisible.